Куобах туһунан остуоруйа, саха остуоруйата. Бэрт былыр куобах тииҥ курдук улахан сахсыйбыт кутуруктааҕа үһү. Ол иһин дьон кини кутуругунан саха оҥостуохтарын олус баҕараллар эбит. Дьон хаста да саанан ытан көрбүттэр да, куобах кутуругунан саптан биэрбитин доруобунньук хоппотох. Куобах сайын кутуругунан саптан кэбистэҕинэ, күүгэс, күлүмэн, бырдах кыайан сиэбэт буолан, бэркэ диэн абыранар эбит. Куобах кыһын аайы хаар түстэҕинэ, үөрэн-көтөн ойуоккалыыра. Биирдэ өйдүү түспүтэ, уулаабатаҕа хас да хоммут. Ойбоҥҥо киирэн уулаан барар. Тохтуу-тохтуу уһуннук иһэр. Онтон, арай, хамсаары гыммыта, кутуруга мууска хам тоҥон хаалбыт. Куобах ыксыыр. Болдьообут курдук биир эмээхсин уу баһа киирэр. Куобаҕы көрөөт, дьоннор тыаҕа бултууллара, куобах олох күөлгэ баар буолар эбит диир да дьиэтигэр сүүрэр. Уонна үөттүрэҕин тутан кэлэн куобаҕы охсор. Куобах кирис гыммытыгар кулгааҕын төбөтүн эрэ табар. Куобах кутталыттан күүскэ мөхсүбүтүгэр кутуруга төрдүнэн быһа барар да куотан хаалар. Эмээхсин соһуйан олоро түһэр уонна кутуругу көрөн наһаа үөрэр. Хата, сып-сылаас саҕаланным. Арай ити тириитин кытта ылбытым буоллар, саҥыйахтаныа эбиппин, диэн саҥа аллайар. Туран куобах кутуругун санныгар уурунан, уутун баһан дьиэтигэр барар. Онтон ыла куобах кулгааҕын төбөтө харалаах, кутуруга муҥур буолбута үһү.